Wel, croeso cynnes i chi. Hyfryd gweld chi yma bore yma. Ni'n cael ambell i broblem bach efo technoleg, ond gobeithio bydd ni ddim yn ymharu ar ein haddoliad ni o Dduw. Fel chi'n gweld, Emyr sy'n arwain bore yma, yma, a mae Rhodri draw yng Nghaerfyrddin am y bore. Ar ôl yr oedfa, ga i annog chi aros i gael paned, i fwynhau cymdeithas efo'n gilydd, ac yna am 11:45 fydd Ysgol Sul, ac yna gorffen yn eitha prydlon heddi erbyn chwarter wedi, gan fod cyfarfod gyda ni, bydd rhai ohonon ni'n mynd draw i Heol Don prynhawn 'ma i gynnal oedfa am dri o'r gloch. Yna, am bump heno, bydd cyfarfod eto a Emyr yn arwain. Nos Fawrth, Cwrdd Gweddi i gymryd i wyth fan hyn. Bore di Mercher yn nhŷ Nia, paned a sgwrs ac yn edrych trwy'r Salmau. Nos Iau, yn trafod Emyr gyda Dwi'n trafod Emyr. Trafod Emyr. Ar y Zoom am 8 y gloch. A tad Emyr, Wyn. Nos Wener, y clybiau, ac yna bore di Sadwrn mae'r Americanwyr yn cyrraedd. A'r bwriad yw cyfarfod â nhw wrth y stesion tua deg o'r gloch a gwario y dydd gyda nhw i drio cadw nhw ar ddi-hun. Maen nhw'n keen iawn i fynd draw i Gastell Caerffili, a gobeithio bydd y dydd yn gorffen o ran cyfrifoldeb ni gyda nhw am tua chwech o'r gloch. Yna ar y Sul, oedfa fan hyn, fel arfer yn y bore am ddeg. Bydd dim ysgol Sul wythnos nesa, am fod hi'n hanner tymor. Ac yna, pnawn dydd Sul, wel ar ôl yr oedfa, gewch fydd fwy o fanylion fel mae'r wythnos yn mynd mlaen, ond y gobaith yw byddwn ni'n cael rhyw cinio gyda'n gilydd, falle yn tŷ Emyr a Catrin, neu falle bydd trefniadau eraill. Ac yna yn y nos am bump, oedfa bach yn wahanol, cawl a chân, byddwn ni'n cael rhyw eitemau gwahanol, bydd gair yn cael ei rannu, ac y byddwn ni'n canu cwpwl o emynau, ac ar ôl yr oedfa, yn lle paned, bydd 'na gawl, fel cyflwyno yr Americanwyr i ryw draddodiadau bach Cymru. Gyda dydd Llun yn dilyn hynny, bydd 'na daith weddi o gwmpas Eglwys Newydd, ac yna nos Fawrth bydd y noson Americanaidd, felly mae mwy o fanylion i ddod am hynny. Y mis yma, mae casgliad y mis yn mynd at Enfys Gobaith. Os nag ych chi yn ymwybodol, mae Enfys Gobaith yn gweithio gyda'r di-gartref yng Nghaerdydd, teuluoedd bregus a hefyd ceiswyr lloches. Dyna eu gwaith nhw. Maen nhw'n rhannu bwyd gyda'r bobl, rhannu dillad, mae 'da nhw siop elusen ac yn gwerthu dillad yn rhad iawn yn eu canolfan nhw yng Nghaerdydd. Maen nhw hefyd yn rhannu pecynnau bwyd, a maen nhw gyda'r bwriad wrth rannu pecynnau bwyd i datblygu sgyrsiau, a yn gobaith yw bod y sgwrs yn mynd at yr efengyl. Maen nhw hefyd yn rhedeg y Paradise Run, sef rhannu prydau bwyd cynnes ar y nosweithiau yng nghanol y ddinas eto i'r digartref a'r bregus. Ac yn y cyfnod yna, maen nhw'n ceisio rhannu tractiau. Felly, ein braint ni mis yma yw cyfrannu ar gyfer y gwaith yna yng Nghaerdydd. Dyna'r cyhoeddiadau. Gewch ni weddïo. O Dduw ein Tad, i ni yn diolch nawr am gyfle a rhyddid i ddod at ein gilydd, i dy addoli di, ac Arglwydd ni'n gofyn y byddwn ni'n ymwybodol o'r fraint, y byddwn ni'n ymwybodol o mawredd beth i ni'n ei bod ni yn ddod i ganu mawl i y Duw byw, y Duw sydd yn bresennol ym mhob man, y Duw sydd yn y nefoedd. Ni'n canmol yr Arglwydd Iesu Grist sydd yn gorff yn y nef ac yn gweddïo drosto ni, ac yn gweld nid yn unig pob peth sy'n digwydd, ond yn gweld ein calonnau ni. Ac ni'n gweddïo felly, o Arglwydd, cynhesa ein calonnau ni ato fe ac atat ti. A ni'n gweddïo fydd y cyfan fydd yn digwydd bore yma ac trwy'r dydd yn glod i Iesu Grist, ac y byddwn ni, Arglwydd, yn ymwybodol ohono ti yn siarad â ni. Os y'n ni'n blant i ti yn barod, y bydd 'na ryw ddiolchgarwch newydd, y bydd 'na ryw gân newydd yn ein calonnau ni, y byddi di'n cynhesu ein calonnau ni atat ti. Ac y byddwn ni, Arglwydd, yn cael ein tynnu yn nes ac yn nes atat ti dy hun. Swn i ddim yn credu y bydde di'n siarad â ni am y tro cyntaf yn ein bywhau ni os gweli di fod yn dda. Bydd gyda rhai os oes rai fan hyn nawr yn mynd trwy gyfnod anodd, mi weddïo fydd yr oedfa bore yma yn gysur ac yn foddion braf iddyn nhw os gweli di fod yn dda. Clywyn gweddi, bydd gyda Emyr fan hyn nawr, bydd gyda Rhodri yn Nghaerfyrddin, a lle bynnag mae air yn cael ei bregethu'n ffyddlon, Arglwydd llwydda y gwaith er gogoniant Iesu Grist. Clyw ein gweddi ni felly, derbyn ein mawl a'n diolch, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. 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 A ni'n i barhau i foli trwy ganu gyda'n gilydd. Rhif 157 yng Ngrymal 2. Mae'n gobeithio bydd hefyd ar sgrin. Gorffennwyd y Meseia roes ei bywyd dros bechodau'r byd. Ni'n mynd i fod yn meddwl tipyn bore yma am yr efengyl. Yr efengyl, ydy mae'n air digon byr yn cyfleu rhywbeth enfawr i ni. Ond mewn ffordd, mae'r efengyl yn cael ei grynhoi i ni fan hyn, yn dydy? Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn brynhawn drwy aberth Calfari. Mae perffaith iawn drwy waed yr oen. Bu farw Iesu droson ni. Diolch iddo. Wnawn ni sefyll i ganu yn gilydd. Gorffennwyd y Meseia oes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhaid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd talwyd dyled lawn, brynhawn drwy aberth Calfari. Mae perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. Fe rwygwyd yn y deml fu, agorwyd ffordd i'r nefoedd fyd. Trwy Grist dyrchafwyd pob i'w fyd, mae croeso i bechaduriaid glyd. Cyflawnwyd y cystodion gaed, o ganmolwyd a ddaeth yn wir. Fe wedodd oed i bechod dim, mai dy gyfamod derfyn. Teyrnasiad bechod aeth i ben, agorwyd ffyrdd yn byr i ni. A Satan a Joseph fi, ganwyd trechwyd angau di. Mi rhaid fi meddu dicter Duw, fe gwnaed yn werthu fan lle. Wel arglwydd arglwydd oed i rai, gorffennwyd glyw ei olaf lef. Yng Nghrist mae croeso i lawn a cryf, gan wisgo gŵr gyfiawnder gwir. Er bennigiad difan oedd i ni, mae'r llwybr lawr i'r ner a glir. Marwolaeth bechod difenni, fe safwyd o'r gan ras y nef. Mae gwaed yn unig rediwn ni, wrth dderbyn drwy fy aberth ef. O'n i am droi y bore yma at y llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, 1 Corinthiaid pennod 15. trwy'r llythyr yma. A ni yn tynnu nawr at y diwedd. Ac ym mhennod 15, i ni'n cyrraedd mewn ffordd adran fawr olaf y llyfr. A Paul, unwaith eto, yn delio gyda problem, problem fawr oedd wedi ymddangos yn yr eglwys yng Nghorinth, sef bod 'na ddryswch ynglyn â'r atgyfodiad. Felly, ni'n mynd i fod yn y bennod yma am rai wythnosau, ac ni'n mynd i fod am sawl wythnos, jyst yn yr 11 adnod gyntaf. Dyna ni'n mynd i ddarllen bore yma, adnodau 1 i 11. A be mae Paul yn neud mewn ffordd fan hyn yw mae'n gosod sylfaen ar gyfer y ddadl fydd yn dilyn. Mae'n atgoffa y Corinthiaid o yr Efengyl. Mae'n atgoffa nhw o'r ffaith fod credu mewn atgyfodiad, credu mewn atgyfodiad hanesyddol, llythrennol, yn rhan hanfodol o'r Efengyl ro'n nhw wedi credu. A felly ni'n mynd i dreulio chydig o wythnosau yn meddwl am yr Efengyl ac yn meddwl am beth yw hi i fod yn efengylaidd. Okay? Enw swyddogol ein eglwys ni yw Eglwys Efengylaidd Gymraeg Caerdydd. A mae rai pobl yn meddwl, wel, a oes angen i ni newid hynny? Achos mae'r gair efengylaidd erbyn hyn, wel, dwi ddim yn derm poblogaidd iawn am sawl reswm. Mae'n meddwl gwahanol bethau i gwahanol bobl. I rai, mae'n derm brwnt, bron a bod, ac os maen nhw'n clywed y gair efengylau, dyn nhw ddim eisiau gwrando o gwbl ar y neges. I bobl eraill, maen nhw'n dweud bod nhw'n efengylaidd, ond dyn ni ddim yn cytuno ar llawer o bethau sylfaenol. Felly be ni'n gobeithio bydd yn digwydd dros yr wythnosau nesaf, byddwn ni'n mynd at wreiddyn yr Efengyl, ond hefyd beth i ni'n golygu pan i ni yn defnyddio'r term efengylaidd. Fel fi'n dweud, bore yma, ni jyst yn mynd i ganolbwyntio ar rai o'r adnodau cyntaf yma. Mae'n darllen 1 Corinthiaid 15 ac adnodau 1 i 11. Yr wyf am eich atgoffa, gyfeillion, am yr efengyl a bregethais i chwi, ac a dderbyniasoch chwithau. Yr efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. A ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais? Onid e yn ofer y credaswch? Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr Ysgrythyrau, iddo gael ei gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd, yn ôl yr Ysgrythyrau. Ac iddo ymddangos i Ceffas, Pedr, ac yna i'r deuddeg. Yna ymddangosodd i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith. Ac mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, er bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iago, Yna i'r holl apostolion. Yn ddiwethaf oll fe ymddangosodd i minnau hefyd, fel i ryw erthygl o apostol. Oherwydd y lleiaf o'r apostolion wyf fi, un nad wyf deilwng i'm galw yn apostol, gan i mi erlid eglwys Dduw. Ond trwy ras Duw yr wyf yr hyn ydwyf, ac ni bu ei ras ef tuag ataf yn ofer. Yn wir, mi lafuriais yn helaethach na hwy i gyd. Eto, nid myfi, ond gras Duw a oedd gyda mi. Ond pryd bynnag, ai myfi, ai hwy. Felly yr ydym yn pregethu, ac felly y credasoch chwithau. Amen. atgoffa, gobeithio. Corinthiaid mewn perygl o anghofio, neu wedi anghofio rhywbeth. Ac mae'r gân ni'n mynd i ganu nawr yn dweud rhywbeth tebyg amdano ni. Datguddia i mi yn gyson, y groes a'r Galfari. Y man lle rwyt ti'n canmol dy gariad ato fi, datguddia i mi'n araf, i lygad gwan fy ffydd. Yr hoelion a'i trywanodd y rhai am gwnaeth yn rhydd i ni mor gyflym i anghofio, ni angen cael ein atgoffa yn gyson. A gyda chi ni sefyll i ganu. Mi gael stori i'r plant nawr. Chi'n gwybod pa dymor o'r flwyddyn i ni ynddo ar hyn o bryd? Hynny yw, tymor y gwanwyn, tymor yr haf, tymor yr hydref neu dymor y gaeaf. Ti'n dy law lan gyntaf, Tecla? Tymor yr hydref. Chi wedi bod yn dysgu am dymor yr hydref yn, y, yn yr ysgol? Do? Na? Na, do? Ond, chi wedi dod i'r capel heddi, beth, llawer o beth sydd ar, ar y llawr. Mae 'na lot o ddail. Chimod be? Mae 'na lot o ddail yn 'yn ardd i. Mae llwyth o waith 'da fi wneud yn y, yn yr hydref. Hynny yw brwsio'r dail oddi ar y patio sydd wedi disgyn o'r coed, tocio neu priwnio planhigion nôl ar gyfer y gwanwyn, hyd yn oed plannu bulbs efo'r cennin Pedr a tulips yn barod ar gyfer y gwanwyn. Felly, wythnos diwetha, es i'r ganolfan arddio yng Nghaerffili. Dwi'n byw yng Nghaerffili. Un o'n hoff lefydd i yn y byd i gyd. A chimod beth? Prynes i par o'r yn fawr iawn yn y menig yma. Maen nhw'n dda i ddim. Dyn nhw ddim wedi helpu fi i arddio o gwbl. Rhywbeth, beth, dwi'n ystyried mynd nôl ar ein i'r ganolfan arddio a gofyn yn garedig am yn arian nôl. Achos maen nhw, maen nhw'n dda i ddim, maen nhw'n ddi-werth. Na roi enghraifft i chi, iawn? Un diwrnod yn ystod wythnos, es i â nhw allan i'r ardd am wneud bach o, o arddio. Nes i osod nhw ar y bwrdd, ar y pat, sydd gyda fi ar y patio, a nes i ofyn yn garedig iawn, ydych chi'n gallu brwsio'r dail oddi ar y patio, plîs? Dim byd. Nath ddim byd ddigwydd. Dim byd o gwbl. Ddim yn symud o hwnna. Felly, diwrnod nesa, yn meddwl, reit, wna i un tro arall. Es i allan nhw i'r ardd eto, nes i roi nhw ar y bwrdd ar y patio. Tro 'ma, nes i ofyn iddyn nhw i blannu ychydig o bulbs i fi. Bulbs cennin Pedr a tulips yn y, yn y potiau. Byddech chi'n gallu plannu bulbs i fi yn y potiau, plîs? Eto, dim byd. Wnaethon nhw jyst gorwedd yna ar y bwrdd, jyst fel ni'n gwneud nawr, yn ddi-werth, yn dda i ddim. Dylwn i fynd nôl â nhw i'r ganolfan arddio? Sut, oes 'na syniadau gyda chi i helpu? Elsie, pryd dylwn i fynd nôl â nhw? Ond, os gyda chi syniadau fi nawr, sut ydw i'n mynd i gael y menig garddio yna i wneud bach o waith i fi? Go on te. Be? Roi wisgo nhw? Ie. Rhoi yn nwylo i yn y menig? Ie. Na i drio unrhyw beth. Meirion? Rhoi nhw i Bedwyr. Syniad da. Ond na i drio. Gyda Bedwyr ddim yma nawr, na i drio. O, maen nhw'n ffito, ia. Un. Wel, wel, maen nhw'n edrych yn dda, yn dyn nhw? Ni weld, maen nhw'n brofi nhw. Fan hyn, mae gyda fi potyn. Beth sy'n y potyn? Bach o bridd. Beth arall sy'n gyda ni? O, bach o bulbs, cennin Pedr. I weld os allai gael peth o rhain allan ar y ffordd nhw'n y pridd. Hyd yn hyn, yn wneud gwaith eitha da. Ni, nhw lawr. Un bach arall. Lawr. Bach o ddŵr. Hei! Maen nhw wedi gwneud bach o waith i fi, ydyn nhw? Maen nhw wedi garddio. Do? A gobeithio, wythnos yma sy'n dod nawr, felly, nhw mas i'r ardd a wneud bach mwy o waith garddio i fi. Beth chi'n meddwl? Ych chi'n gwybod, ydych chi? Mae pawb yn gwybod, nid y menig sy'n mynd i fod yn gwneud y gwaith yma. Na, ond fy nwylo i yn y menig fydd yn gwneud y gwaith. Gytuno? Reit, da iawn. Wel, bore yma, ni wedi clywed Emyr yn, yn darllen am yr Apostol Paul unwaith yn rhagor. Yn dyn ni? Do? A yn y darlleniad, mae Paul yn cyfeirio at ei hunan mewn cyfnod cyn iddo fe ddod yn Gristion. A ni wedi clywed am Paul o'r blaen yn do. Cyn i Paul i ddod yn Gristion, oedd e'n berson neis? Nag oedd. Fi'n cytuno 'da ti Sosebo. Fi 'di clywed bod Paul ddim yn berson neis o gwbl. Dweud y gwir, roedd e'n mynd o gwmpas y lle, yn arestio Cristnogion, taflu nhw yn y carchar, hyd yn oed yn eu lladd nhw. Jyst achos bod nhw yn caru ac yn dilyn yr Arglwydd Iesu Grist. Ond, clywon ni Emyr yn darllen adnod ar ddiwedd y darlleniad, sy'n bwysig, bwysig iawn i ni gofio. Drychwch, ni 'di, ni 'di sgwennu falle o'r rhan o'r, o'r adnodd allan, ond trwy ras Duw, yr wyf yr hyn ydwyf. Darllen eto, ond trwy ras Duw, yr wyf yr hyn ydwyf. Hynny yw, mae Paul, roedd Paul, person oedd e, trwy ras Duw. Yn ei ras, dyma Duw yn dod mewn i galon Paul, dyma fe'n newid calon Paul, o fod yn galon oedd yn casáu Cristnogion, ac yn casáu Duw, i fod yn galon aeth mlaen i wneud pethau anhygoel. gwneud yn siŵr bod gymaint o bobl â phosib ar draws y byd i gyd yn dod i glywed am yr efengyl Iesu Grist a beth mae Duw a Iesu Grist wedi gwneud drosto ni. Nawr, dwi wedi defnyddio'r gair gras lot heddi. Ni wedi darllen amdano fe, ni hyd yn oed wedi canu amdano fe, oedd yn yr emyn cyn y stori i'r plant. Dwi'n gwybod bod chi wedi clywed y gair gras droeon. Ydych chi'n gwybod beth yw ystyr y gair gras? A mae yn gwestiwn anodd. Peidiwch paid poeni os nad ydych chi'n gwybod sut mae egluro gras. Unrhyw eisiau rhoi tro? Oce, okay, wel, gras yw anrheg na ellir ei ennill. Hynny yw, pan mae person yn derbyn rhywbeth hyfryd, anrheg, ond bod y person yna ei hunan ddim wedi gwneud dim byd i haeddu cael yr anrheg yn y lle cyntaf. Dwi'n gwneud synnwyr? Chi'n deall? Ie, so derbyn rhywbeth da, er bod chi'ch hunan ddim wedi gwneud dim byd i haeddu'r anrheg. A ni'n gwybod bod Duw yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi pethau da i ni bob dydd. Ydyn ni'n cofio dweud diolch wrth Dduw am yr holl bethau da hyn mae'n rhoi i ni? Ydyn? Ydyn ni'n dweud diolch bob tro? Etc. Yn da iawn ti. Dwi yn anghofio weithiau. Dwi hyd yn oed yn anghofio mae gan Dduw i fi'n cael y pethau da yn y lle cyntaf. Ond dyw hwnna ddim yn stopio Duw. Mae Duw yn cadw rhoi a rhoi a rhoi a dyna pwy yw Duw. Mae'n rhoi'r holl bethau da yma, er bod ni ddim yn haeddu fe, mae'n rhoi'r holl bethau da i ni. Ar ddechrau'r darlleniad, yn adnod 3, oedd Paul wedi sôn a wedi nodi'r ffaith bod Iesu Grist wedi marw ar y groes dros bechaduriaid. Hynny yw, dyna lle welon ni gras yn digwydd ar y groes. Duw yn defnyddio ac yn dangos i ni beth yw gwir ras. Hynny yw, Iesu Grist, yr un oedd ddim wedi pechu o gwbl yn ei fywyd, byth wedi brifo Duw, wedi mynd i'r groes a fodlon marw dros bechodau'r byd, dros eich pechodau chi, dros fy mhechodau i, er mwyn sicrhau bod y byd, chi, nid inne, yn gallu profi gras Duw, yr holl bethau da yma mae Duw eisiau rhoi i ni. Os chi'n gweld yn union fel Paul, mae hwn yn wir ar gyfer unrhyw Gristion a phob Cristion. Mae Duw, trwy'r Ysbryd Glân, wedi dod mewn i'n calon ni, newid yn calon ni o fod yn bethau diwerth, yn dda i ddim, chi'n cofio'r mimic? Ie? Yeah. Just fel yna, i fod yn galonau sydd eisiau gwneud gwaith da dros Dduw. Er mwyn gallu dweud wrth pobl o'n hamgylch ni beth mae Iesu Grist wedi gwneud drostyn nhw. Felly, tro nesa welwch chi bar o fenig garddio, cofiwch, maen nhw'n dda i ddim, maen nhw'n ddiwerth heb bod 'na ddwylo ynddyn nhw'n gwneud y gwaith da, gwneud y gwaith garddio. Ond yn llawer, llawer, llawer gwell na hynny, cofiwch fod angen Duw, angen yr Ysbryd Glân yn ein calonnau ni, er mwyn i ni i weld a phrofi y gras yma mae Duw yn rhoddi ni o ddydd i ddydd. Diolch yn fawr chi gwrando ar ben y byddai. Ymlaen i'r Easter. Wnawn ni weddïo. Diolch i ti, yr holl alluog am yr efengyl. Ni'n diolch i ti am yr efengyl yma i ni wedi i dderbyn. Ni'n diolch i ti am yr efengyl yma sydd yn newid calonau. Ni'n diolch am yr efengyl, y neges yma am dy ras, dy, dy gariad anhaeddiannol tuag at bechaduriaid. O Arglwydd, i ni yn cyffesu bod ni yn o'n ni'n hunan Arglwydd yn methu gwneud dim. Ond Arglwydd, wyt ti yn gallu ein newid ni. Dod â ni o farwolaeth i fywyd, o'r tywyllwch i'r goleuni. Da, ti'n ni'n gweddio, y byddi di yn gwneud wneud y gwaith yna nawr yn calonau pob un ohono ni. Arglwydd, falle am y tro cyntaf, bydde rhywun yn, yn clywed yr efengyl ac yn credu yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ond da, ni'n gwybod am bob un ohono ni yma, sdim ots pa mor aml ni wedi clywed yr neges yma. I ni angen cael yn atgoffa. Falle bod y rai yma Arglwydd sydd mewn perygl o, o anghofio, o grwydro a pellhau. Ac anghofio'r hyn rwyt ti wedi wneud eh, drosto ni. O Arglwydd, helpa ni felly, cadwa ni rhag, rhag crwydro, rhag gwyro i ffwrdd oddi wrth y ti. Ac os gweli di fod yn dda, da ni'n gwybod na dyna yw, dyna yw hanes ein gwlad ni. Ti wedi gweithio yn rymus yn y gorffennol, mae'r efengyl wedi cael ei chyhoeddi'n glir mewn gymaint o, o fannau trwy Gymru, ond ond Arglwydd yn gyffredinol, fel cenedl, ni wedi anghofio hynny a wedi troi cefn arnat ti. Arglwydd, am ei di drugarhau felly. Trugarha. Ac um, dan helpa ni. Helpa ni i fynd ati. Fel pob yn hyn i, i atgoffa ac i alw pobl yn ôl at at ei hun. Arglwydd, i ni'n o, gofyn nawr felly. Arna ti weithio yma neu'n plith ni. Da ni'n gwylio hefyd ar roedfa fydd y prynhawn yma draw yn y cartref gofal. I ni'n gwylio am y roedfa heno, ni'n cyflwyno Rhodri wrth iddo fe bregethu yng Nghaerfyrddin a Arglwydd, ie, ym mhob man lle mae dy air di'n cael ei ddarllen a'i esbonio Arglwydd, siarad heddi, os gweli di fod yn dda. Da, ni'n cyflwyno'r wythnosau nesaf yma. Uh, ni'n diolch i ti am, uh, am frodyr a chwiorydd uh, o America, Arglwydd, sydd uh, yn caru ein gwlad ni ac sydd eisiau dod yma uh, i, uh, i fod yn rhan o'r gwaith. A Arglwydd, ni'n gweddio y bydde di yn defnyddio ein ymdrechion gwael ni er mwyn i bobl gael clywed y newyddion gorau erioed a dod i gredu yn yr Arglwydd Iesu. Dad, derbyn ni nawr felly. Gweithia yno ni, gweithia trwy ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nw'n ni ganu'r atodiad. 17. Dyma gariad pwy a'i treitha am chwiliadwy y diwedd. Ie, gras, cariad anhaeddiannol Duw tuag atom. Diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu. Dyma gariad. Efengyl? Mae hwnna'n gwestiwn od. Wel, wedes i, ni yw Eglwys Efengylaidd Gymraeg Caerdydd. Ni gyd yn gwybod, yn dyn ni? Beth yw yr Efengyl? Mae'n term ni'n gallu defnyddio yn, yn ysgafn. Weithiau, dydy, achos beth yw yr Efengyl? Wel, holl neges y Beibl. Os chi wir eisiau deall y, yr Efengyl, mae rhaid i chi ddarllen y Beibl o'r dechrau i'r diwedd. Ond, ond wrth gwrs, mae yna rannau o'r ysgrythur sydd yn crynhoi y neges. Mae Paul yn rhoi esiampl o hynny fan hyn. I ni, mae'n siŵr o fod dyfynnu a gweud y gwir, un o credoau cynnar yr eglwys, adnod 3 ymlaen. Oherwydd yn y lle cyntaf, Dwi ddim yn golygu bod e'n cyntaf o ran amser, mae'n golygu o ran pwysigrwydd. Yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais i Grist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr Ysgrythurau. Iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd, yn ôl yr Ysgrythurau. Ac iddo ymddangos i Ceffas, ac yna i'r deuddeg. Beth yw'r efengyl? Wel, gallwn ni grynhoi yn fel hyn. Bod Crist wedi cyflawni'r ysgrythyrau trwy farw, cael ei gladdu, ac yna atgyfodi, bod e wedi gwneud hyn er mwyn delio gyda ein pechodau ni, a, ac yna bod tystion wedi gweld hynny a, a wedi cyhoeddi'r neges yna i eraill. Mewn ffordd, falle i rai ohonon ni, does dim eisiau ni fynd dim pellach na hynny'r bore yma. Falle i ambell un, mae eisiau chi jyst cymryd chydig bach o amser nawr i fyfyrio ar y geiriau hyn. Falle bod y rai yma sydd ddim eto wedi credu hyn, a, a, a dyma yw I mean, mae'n grynodeb, ydy, mae'n syml iawn, ond, ond dyma yw yr efengyl yn ei hanfod, bod Crist wedi marw a, a, a cael ei gladdu ac atgyfodi er mwyn delio gyda'ch pechod chi. A mae'r neges yna oedd, uh, oedd Ceffas a'r deuddeg wedi, wedi brofi, wedi weld, wedi cael ei gyhoeddi, ei basio lawr, a, a, a wedi cyrraedd chi heddi, a mae angen i chi ymateb i'r neges yna. Fel wedes i, beth i ni'n gobeithio wneud dros yr wythnosau nesaf yw, yw dadbacio be mae Paul yn siarad am yn adnodau 11, ac wrth i ni wneud hynny, byddwn ni'n dod i ddeall yn well beth yw hi i fod yn, yn efengylaidd. Ond am bore yma, dwi'n jyst yn mynd i ganolbwyntio ar ddwy adnod. Y ddwy adnod gyntaf yma. Meddwl, beth mae Paul felly'n dweud am yr efengyl? Y peth cyntaf yw hyn, mae'r efengyl yn newyddion da. Efengyl yn newyddion da. Adnod 1. Roedd am eich atgoffa, gyfeillion, am yr Efengyl. Ac yna nes ymlaen, mae'n dweud eto, yr Efengyl. Mae'r gair Cymraeg, Efengyl, wedi glynu'n agos iawn i'r Groeg gwreiddiol, yr Evangelion. Ac ystyr y gair yw newyddion da. Mae eisiau fi bwysleisio hyn. Nid jyst enw yw hyn. Dwi ddim jyst yn rhyw teitl random. Uh, wnawn ni galw hwn yn efengyl. Na, na, mae hyn yn newyddion da. Does dim false advertising fan hyn. Newyddion da yw'r neges yma. Oedd Paul angen atgoffa'r Corinthiaid o yr efengyl, a falle bod angen i ni gael ein atgoffa o hyn. Bod yr efengyl, yr neges yma am y Beibl, neges am Grist, mae'n newyddion da. Mae'n newyddion da o lawenydd mawr. Os meddyliwch eto be ni wedi gweld yn barod, beth yw'r efengyl? Wel, fod yr Arglwydd Iesu Grist, y Duw ddyn, wedi dod i'r byd yma, fod e wedi dewis dioddef, fod e wedi dewis marw a Er mwyn i fi gael maddeuant pechodau, er mwyn i fi gael maddeuant a pherthynas gyda Duw, ac yna mae 'di atgyfodi er mwyn rhoi bywyd newydd i bob un sy'n credu ynddo fe. Mae hwn yn rhyfeddol. Mae'n newyddion da. Yn aml iawn, os ni'n onest, achos bod pobl yn gwrthwynebu'r neges, dyw pobl ddim yn hoffi'r efengyl, dyn nhw ddim yn hoffi'r term efengylaidd, ni'n ni gallu bod yn swil, yn dyn ni? Ni'n gallu bod yn embarrassed. Ni bron â bod yn gallu cael ein perswadio bod hwn ddim yn newyddion da. Ond na, dyma yw y newyddion gorau erioed. Falle bydd rhywun yn dweud, wel, ond dyma, nag oes 'na ryw elfen negyddol i'r neges? Wrth i chi sôn am bechod a drygioni a barn, nag yw, nag yw hynny'n newyddion drwg, yn newyddion trist? Wel, wel na, ddim wir. Achos y pwynt yw, mae'r holl bethau yna yno'n barod. Hyd yn oed heb i ni gyhoeddi unrhyw beth, mae'r byd o dan barn Duw. Mae drygioni yn y byd. Mae pobl yn mynd yn sâl. Mae pobl yn marw heb obaith. Heb i ni ddweud gair, mae'r newyddion drwg mas yna'n barod. Dyw'r efengyl ddim, ddim, ddim yn ychwanegu at y newyddion drwg. Na, mae pobl yn gwynebu'r newyddion drwg fel maen nhw. Beth ydyn ni'n cynnig yw'r ateb. Beth 'y ni'n cynnig yw gobaith. Beth 'y ni'n cynnig yw rhywbeth sydd yn delio gyda'r broblem, a felly mae eisiau i ni i fod yn llawen. Mae eisiau ni fod yn hyderus. Mae yna rhyw um, ymchwil wedi cael ei wneud yn ddiweddar. A os dwi'n onest, fi ddim 'di mynd ati i ddarllen, fi angen mynd ati i ddarllen yr, yr, yr ymchwil yma a'r canlyniadau i gyd, ond oedd rhywun yn dweud wrtho fi bod nhw'n methu credu bron a bod yr, yr ymateb oedd 'di bod mor agored yw pobl i eisiau siarad am y Beibl ac eisiau siarad am Iesu Grist ac yn barod i falle ymateb a dod i gyfarfod. Ni wedi perswadio ni bod pobl ddim eisiau y newyddion yma, ond dyw e ddim yn wir. Mae newyddion da, a mae pawb yn hoffi newyddion da, yn dyn nhw? Mae yna hanes yn Efengyl Marc, yn agos at ddechrau'r Efengyl, lle mae Iesu yn iachau dyn. Dyn oedd wedi bod yn dioddef o'r gwahanglwyf. Dyn hollol anobeithiol. A chi'n cofio, mae, mae Iesu'n rhybuddio fe, paid dweud wrth neb beth sydd wedi digwydd i ti. Achos ar y pwynt yno, oedd Iesu ddim eisiau tynnu gormod o sylw ato fe ei hun mewn ffordd, achos bod hynny falle yn ei rwystro fe yn ei weinidogaeth. Ond chimod beth? Yn gam neu'n gymwys, dyw'r boi 'ma ddim yn gwrando. Mae'n mynd a mae'n dweud wrth pawb, ac achos hynny, mae pawb yn tyrru at Iesu fel bod e actually'n gorfod cadw mas yn y llefydd anghysbell. Ond chi'n gweld beth sy'n digwydd fyna? Mae'r dyn yma wedi sylweddoli bod yna newyddion da, a felly dwi e'n methu cadw'n dawel. Dyw Iesu ddim wedi dweud wrthyn ni i gadw'n dawel. Y gwrthwyneb. Fan hyn ni'n dod i'r ail beth dwi eisiau ni sylwi. Mae'r efengyl, nid yn unig yn newyddion da, ond mae newyddion i'w chyhoeddi. Drychwch eto ar nodau 1 a 2. Rwyf am eich atgoffa, gyfeillion, am yr efengyl a bregethais i chwi. Mae'n dweud eto yn adnod 2, ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais. Ac yna, bydd e hefyd yn dweud yn adnod 11, pryd bynnag ai myfi ai hwy, felly rydym yn pregethu, ac felly y cryfasoch chwithau. Wel, beth sy'n dod yn amlwg fan hyn yw bod yr efengyl, y newyddion da yma, mae'n newyddion sydd angen cael ei gyhoeddi. Mae angen cael ei bregethu, mae angen cael ei, ei rannu gydag eraill, ei esbonio i eraill. Dyw'r efengyl ddim yn rhywbeth annelwig. Chi'n cofio cwpl o wythnosau yn ôl, o'n i'n edrych ar 1 Corinthiaid 13, o'n i'n edrych ar Paul yn trial esbonio beth yw cariad. cariad. A yn teimlo fyna bod e'n anodd. Chimod, esbonio beth yw cariad, chydig bach fel esbonio beth yw rhywbeth fel lliw i berson dall. Hynny yw, mae'n anodd chydig bach i ddal gafael ynddo fe, ond, ond dyw'r efengyl ddim fel yna. O, wrth gwrs, mae yna ma, ma, ma syniadau mawr fan hyn sydd tu hwnt i ni, a bod ni byth yn gallu cyfleu y gwirionedd yma yn, yn llawn, ond, ond ar yr un pryd, yn ei hanfod, mae'r efengyl yn, yn beth syml, yn beth sydd yn gallu cael ei osod mas mewn ychydig o eiriau a brawddegau i drosglwyddo, i basio mlaen i rywun mewn ffordd maen nhw'n gallu deall. O'n i'n dweud yn gynt yn y bore, nath ni ganu yn do, gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Chi eisiau gwybod beth yw'r efengyl? Wel, dyna fe. O, os, os na fwy i ddweud, oes, os na bethau sydd angen falle ymhelaethu neu, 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 neu egluro yn ddyfnach, oes, ond, ond dyna fe, gorffennwyd. Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r Pryd neu, neu fel mae Paul yn dweud fan hyn, y Crist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythyrau. Nath e gael ei gladdu, a'i gyfodi'r trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau, a nath e ymddangos i Ceffas ac yna i'r deuddeg ac yna i eraill. Mae hon yn newyddion sydd angen cael ei gyhoeddi. Siŵr bod ni gyd 'di clywed rhywun yn gwneud y pwynt yma o'r blaen, fi 'di gwneud y pwynt sawl gwaith yn y gorffennol. Um, mae yna ddyfyniad enwog yn oes Francis o Assisi yn dweud preach the gospel, use words if necessary. Wel, na. Nonsens yw hynny. O, wrth gwrs, mae effaith yr Efengyl yn dangos ei hun. Chi'n gallu gweld rhywun sydd wedi credu'r Efengyl achos mae, mae bywyd nhw yn cael ei trawsnewid a, a fyddwn ni'n dod nôl at hynny mewn rhai wythnosau. Ond, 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 ond mae'r Efengyl ei hun, i rywun i glywed a, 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 a chredu'r Efengyl, mae'n ma rhaid, ma rhaid iddo fe gael ei gyhoeddi iddyn nhw. Mae angen geiriau arni. Mae gennym ni'r newyddion gorau yn y byd, a sdim rhaid i gadw e'n gyfrinach, na, mae gennym ni gomisiwn i'w rannu e. Mae'r Arglwydd Iesu yn anfon y disgyblion. Ar ôl iddo fe atgyfodi, mae'n mae, mae, mae eu hanfon nhw, ewch gan hynny. Gwnewch disgyblion o'r holl genhedloedd. Ac ydy, mae Duw yn galw rhai i fod yn bregethwyr, a rhai i, i fod yn efengylwyr neu, neu'n genhadon, ond mae'n galw ni i gyd i fod yn rhan o'r gwaith yma o ledu'r neges. O, o fynd i Jerusalem, Jwdea, Samaria ac i ben draw'r byd. Neu gallwn ni ddweud, Mae'r Eglwys Newydd, Caerdydd, Cymru, Ewrop a phen draw'r byd. Ni'n rhan o'r gwaith yma. Eto, ydyn ni wedi colli rhywbeth o hyn? Ydyn ni wedi anghofio rhywbeth o hyn? Ydyn ni'n cymryd ein cyfrifoldeb ni i gyhoeddi'r efengyl o ddifri? Achos nid yn unig mae'n newyddion da, newyddion sydd i'w rhannu, mae'n newyddion holl bwysig. Dyma'r trydydd peth bore yma. Mae'r efengyl yn newyddion holl bwysig. Bydd am eich atgoffa gyfeillion am yr efengyl a bregethais i chwi ac a dderbyniasoch chwithau, Yr Efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. Mae Paul mewn ffordd syml iawn fyna yn cyfleu rhywbeth i ni o mor bwysig yw yr Efengyl, neu mor bwysig ddylswn ni weld yr Efengyl. Gyntaf i gyd, mae'n galw e'n sylfaen i'n bywyd. Sylfaen, y, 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 y peth cyntaf, yr, yr hyn mae popeth arall yn cael ei adeiladu arni. Sylfaen, y, y peth cadarn yna nag yw e mewn lle, mae'r adeilad yn mynd i syrthio. Digon yn digwydd, o'n i'n gyrru neithiwr heibio i ryw building site ac o'ch chi'n gallu gweld, sa'n gwybod beth oedd yn mynd i fod, y cartref i'n cymryd, ond o'ch chi'n gweld, na'r cwbl oedd yna, mor bell oedd twll enfawr a seiliau. Da iawn. Da iawn. Mae'r adeilad yma'n gwybod i waith. Mae Paul yn dweud mae'r efengyl yw sylfaen ein bywyd ni. Heb hyn, mae popeth yn mynd i gwmpo yn ddarnau. Yna, mae'n dweud bod e'n foddion Iachawdwriaeth, ond fan hyn mae'n newid yr iaith chydig bach, yr, yr, yr syniad sy'n cael ei gyfleu fan hyn wrth gwrs yw, yw ein bod ni fel pobl yn naturiol ni'n sâl. Ni ar goll. Mae gennym ni broblem, mae'r Beibl yn sôn mewn man eraill bod ni yn farw yn ein camweddau a'n pechodau. A be mae Paul yn dweud nawr yw, yw yr efengyl yw, yw moddion ein iachawdwriaeth. Yr efengyl yw'r ffordd i ni'n cael ein gwella, y ffordd i ni'n cael ein hachub, y ffordd i ni yn dod o farwolaeth i fywyd. Nawr, pan chi'n rhoi hynny gyda'i gilydd, yr efengyl yma sy'n sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth, ni yn cael rhyw, rhyw syniad o mor bwysig Mor bwysig yw'r neges yma. Dwi bod yn Gristion, credu'r efengyl, dwi e ddim yn rhan o'n bywyd ni. Dyma yw ein bywyd ni, meddai Paul. Heb hyn, does dim bywyd gennym ni, ac eto, ga i ofyn, ydyn ni wedi colli rhywbeth o hyn? Ydyn ni angen ail-ddarganfod rhywbeth o hyn? Fel pobl sydd mewn eglwys efengylaidd, i ni weithiau'n gallu bod yn feirniadol o, o rai traddodiadau eraill. Ni'n gweld, o, maen just traddodiad gwag yw e. O, dyn nhw ddim yn credu'r hyn maen nhw uh, yn, yn, yn dweud maen nhw'n credu, yn sicr maen nhw'n credu bod y Beibl yn ei ddysgu, just arfer yw e, just allanolion yw e, just habits yw e. Be amdano ni? Be amdano ni? Ydyn ni'n gallu gweud o ddifri heddi? Mae'r efengyl yw sylfaen ein bywyd a moddion ein iachawdwriaeth. Bydde pobl yn gallu gweld hynny a dweud hynny wrth edrych ar ein bywydau ni. Dwi ddim yn dweud hwn i, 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 i wneud ni deimlo'n yn, yn wael neu'n yn isel. Dwi'n dweud hyn achos mae Paul yn rhybuddio, mae'n mae berygl i hyn ddigwydd a, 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 a mae eisiau, mae eisiau ni ail ddarganfod yr, yr, yr llawenydd yna. Ond dyna mae'n ein peth olaf. Mae'r pethau ni wedi gweld mor belled, gallwch chi ddweud nhw am, am bethau eraill hefyd. Hynny, mae yna ma sawl ffurf o newyddion da yn y byd, yn does? Mae yna lot o negeseuon sydd angen cael eu cyhoeddi. Mae yna lot o, o, o negeseuon sydd yn bwysig. Gallwn ni ddweud hyn yn holl bwysig, ond, ond yn y dwerydd, mae'r efengyl yn newyddion unigryw. Dyma sydd yn gosod yr efengyl ar wahân mewn ffordd, yn dyfe? Mae Paul yn dweud, Gan eich atgoffa nhw o'r efengyl sy'n sylfaen eich bywyd yn foddion eich iachawdwriaeth, a ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais? Onid e yn ofer y rhyfaswch? Ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais, os nag i chi, yn ofer y cryfaswch. Mae'r geiriau yma'n rhoi ddylsau'n sobri ni. Mae'n wneud i'r ddylsa achosi bob un ohonon ni bore 'ma i chwilio ein calonnau. Ydyn ni'n glynu i yr efengyl? Ydyn ni'n glynu i'r pethau ni wedi clywed a wedi i, i, i credu yn y gorffennol? Ond mae rai pobl yn dweud weithiau yn dyn nhw, wel, fel Cristion, os chi wedi cael eich achub, chi wastad wedi cael eich achub. A mae'n mae iawn i ddweud, mae'r Beibl yn dysgu, os yw Duw yn dechrau gwaith da yno ni, fe wneith e gwblhau'r gwaith yna. Mae hynny'n wir. Mae rhaid ni gymryd hynny o ddifri. Ond mae'r Beibl hefyd yn dweud, Os nag ych chi yn glynu, yna gallwch chi ddweud beth bynnag chi moyn am be wnaethoch chi gredu ar ryw adeg. Mae'n mae, mae ofer, mae'n wastraff amser. A mae rhaid ni gymryd hynny o ddifri hefyd. Y ffaith ein bod ni'n glynu yw'r prawf ein bod ni wedi credu. Y ffaith ein bod ni'n dyfalbarhau ac yn glynu wrth yr efengyl yw'r prawf ein bod ni wedi'n hachub gan Dduw. Dwi'n gweld, os y'n ni'n colli'r efengyl, os y'n ni'n gwadu'r efengyl, os y'n ni'n cyfnewid y neges yma am ryw neges arall, mae Paul yn dweud bod chi, bod chi fel petai yn y gorffennol wedi credu yn ofer. Pam? Wel, achos mae'r mae efengyl yn unigryw. Mae'n unique. Does 'na ddim neges arall all ein hachub ni. Mae'r Efengyl yn exclusive. Dyw e ddim yn un opsiwn ymysg llawer. Dyw e ddim, wel, ni fel Cristnogion yn credu hyn, ond os 'y chi eisiau credu mewn rhyw newyddion da a cyhoeddi'r newyddion holl bwysig yma, wel, mae hwnna'n iawn i chi, a, a wneith hwnna fynd â chi at Dduw. Na. Na. Mae'r efengyl yn unigryw. Ni weld yn dod yn y penodau diwethaf wrth siarad am ddoniau ysbrydol. Mae yna bethau fel Cristnogion ni'n gallu gwahaniaethu arnyn nhw. Ni'n gallu cael gwahaniaeth farn arnyn nhw, ond, ond, ond ddim popeth. Ddim yr atgyfodiad, fel wnaeth Paul mynd mlaen i siarad am, nid yr ysgrythur, nid y groes, nid yr angen am sancteiddrwydd a newid personol, na, mae'r mae pethau yma yn ganolog i yr efengyl a, a, ag, a felly ni'n methu, ni'n methu cyfaddawdu ar y pethau hyn. Mae Paul yn cyfeirio atyn nhw, fel wedes i yn adnod 3, fel y, y pethau, y pethau cyntaf, y pethau mwyaf pwysig, y pethau sydd yn dod cyn pob dim arall. A fe gael ofyn i chi eto, wrth i ni orffen. Ydych chi wedi credu'r newyddion da? Ydych chi'n cofio bore 'ma bod e yn newyddion da? Ydych chi wedi derbyn yr, yr neges yma ac, ac, ac ydych chi'n cofio bod angen pasio'r neges yma ymlaen hefyd? Ydych chi'n credu ac yn cofio bod y neges yma nid, nid just yn, yn bwysig, mae'n holl bwysig. Dyma pwy i chi nawr, dyma yw eich bywyd chi. Ac ydyn ni yn glynu wrth rywbeth? Yn gweld bod yna ddim ffordd arall i fod yn iawn gyda Duw. Does na ddim efengyl arall, ond hon. Diolch i Dduw am yr efengyl. Amen. Amen. Ni orffen bore yma. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y mynydd. Rhif 423. Mae emyn yma yn disgrifio yr efengyl a gwahoddiad yr efengyl yn mynd allan gyda llais Duw ei hun. O'r nef i'r aeth ef, ddistaw, blaen, y brytar a phereiddiaw sain trwy ballau'r ddaear bron. Cerdd distawed yw y llef, caiff pawb ei chlywed is y nef, mae Duw ei hun yn hon. Pennill ola. Ai, sain efengyl cyn bo hir i'r dwyrain a'r gorllewin dir, y gogledd oer a'r de. O, profed pawb effeithiau hon. Y byd rhwng plygu ger ei bron. A llwydded ym mhob lle. Amen. Nawn ni sefyll i ganu fy gilydd. Newydd. Hon yw'r newyddion gorau erioed i fyw ar oen gogoniant oed. Arglwydd, ni yn dy foli di yn awr. Yn diolch i ti, falle am y tro cyntaf, falle am y canfed tro, am yr efengyl. Arglwydd, atgoffa ni yn gyson o y pethau hyn a rho ffydd, gras i ni lynu wrth y pethau hyn. Ac yn awr bydded i ras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, i aros gyda bob un ohonon ni, o'r awr hon ac i'r byth.